Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторунтан үгэс быһыытынан саха телевидениетыгар хас оптуорунньук аайы үөрэххэ аналлаах эйгэ биэрии быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн дьэ туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство креативнай индустрия университетыгар үөрэххэ туох саҥа уларыйыылар киирбиттэрий, ханнык саҥа идэлэргэ бэлэмнииллэрий бу туһунан сиһилии билсиһиэхпит. Ону тэҥэ Петр Иванович Дудкин аатынан Дьокуускайдааҕы сибээс уонна информационнай технология колледжыгар уонна Юрий Александрович Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы технологическай сервис техникумугар инклюзивнай үөрэхтээһин сайдыытын туһунан Абилимпис регионнааҕы чемпионатка бэлэмнэнии туһунан дьэ билсиэхпит. Биэриибит үһүс түһүмэҕэр Олоҥхо дойдутун оҕото анал коррекционнай оскуолалар үөрэнээччилэригэр анаан ыытыллыбыт норуот уус-уран айымньытыгар үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх хайдах ааспытын, хайдах ааспытын туһунан билсиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Биһиги нүөмэрбит уларыйбат 894 279 22 62 нүөмэргэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытыҥ. Онтон Уһук Илиҥҥи региоҥҥа бу креативнай индустрия сайдыытыгар бастакы университет, Аартыка регионугар тустаах специалистэри сүрүн киин уонна үрдүк үөрэх кыһата ааспыт сылга Арктикатааҕы судаарыстыбаннай искусство, культура уонна креативнай индустрия университетын де статуһун ылбыта. Бүгүн де бу үөрэх кыһатыгар туох саҥа уларыйыылар киирбиттэрин туһунан биһиги бастакы түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит, онон ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук де университет үөрэхтээһин үлэтигэр управлениетын салайааччыта Татьяна Олеговна Филиппова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ бу университет информатикаҕа кафедратын доцена, педагогическай наука кандидата Ольга Герасимовна Готовцева уонна университет үһүс курсун киинэ хайысхатыгар устудьуона Диана Дохунаева. Үтүө күнүнэн, оното бу улахан университет буолбут статускутунан ититик истини биһи компаниябыт ааттан эҕэрдэлиибит. Дьонтон бу ханнык саҥа айар дьэ индустрияларга специалистэри бэлэмниигитий туох саҥа хайысхалар киирдилэр дьэ саҥа сүүрээн киирэн эрдэҕэ дии бу туһунан билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн күндү сахам сирин көрөөччүлэригэр быйыл былырыын ахсынньы онус күнүгэр 25 сыллаахха наука уонна үрдүкү үөрэх министерство Россиятааҕы прикаһа таҕыста. Биһиги институтпут университет аатын сүктэ. Уопсайынан Владимир Путин биһиги президеммит наукаҕа, технологияҕа үрдүк таһымҥа аан дойдуга тахсарга диэн указ таһаарбыта. Ол чэрчитинэн биһиги дойдубутугар университеттар икки ардыларыгар программа баар «Приоритет 2030» диэн. Ол чэрчитинэн биһиги университеппыт төрдүс сылын ол программаҕа кыайан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьабыт. Ол программа иһинэн биһиги араас технологическай, креативнай проектары үлэлэтэбит. Онтон креативнай индустрия, искусство, культура, үөрэх туһунан кэпсиир буоллаххына, биһиги университетпытыгар туох баар индустрия хайысхата барыта баар. Барыта оҕолор бары онно үөрэнэллэр. Биһиги университетпытыгар 1200 оҕо кэриҥэ баар. Биэһин биэс үөрэх программата баар. Бакалавриат, специалитет, магистратура, аспирантура үөрэх хайысхаларыгар. Уонна оттон быйыл биһиги үөрэхпит университетпытыгар сүүстэн тахса бюджетнай миэстэ баар, уонна 200-тэн тахса платнай миэстэ, үөрэх миэстэлэрэ бааллар. Онтон уонна сиһилии кэпсиир буоллахпына, быйыл сүүрбэл тыһыллаахха уонча саҥа программалар айыллан таҕыстылар. Сүүрбэл тыһылга оҕолору набордуурбутугар кэтэһэбит. Сайын приемная компания сүүрбэ үһүс сүүрбэ июньтан саҕаланар. Бэс ыйын хүрбэ күнүттэн саҕаланыахтаах. Аты бастатан туран сабыс саҥа программабыт медиакоммуникации и продвижение в цифровой среде диэн буолар. Ол үөрэҕи бүтэрэн оҕолор оттон диджитал маркетолог, уопсайынан бу диджитал туохха эйгэ хайдах продвижениены продвижениелыырга специалистер буолаллар. Араас рекламнай агентстволарга, медиа-холдиннарга үлэлиэхтэрин сөп. Иккис программабыт диэн культурология иһинэн буолар. Ол иһинэн арт-проектирование диэн. Ол арт-проектированияҕа дьэ арт-куратор игин диэн саҥа специальностар бааллар дии. Современнай искусство выставкаларын куратордара буолуохтарын сөп. Ол ону таһынан араас креативнай проекттары холобура музей музейга, ханыы театрга, туристическай компанияларга региональнай маннык компоненнаах проекттары үлэлэтиэхтэрин сөп, оннук специалистары оҥорон таһаарабыт. Онтон үһүс программабыт диэн народно-художественная культура иһинэн баар региональное кинопроизводство диэн. Ол программабыт уопсайынан региональнай культурабыт, искусствобытын киинэ ньыматынан үйэтитэргэ, сайыннарарга, аан дойдуга таһаарарга оттон специалистэр киинэ специалистэрэ буолаллар. Аха, онтон уонна дизайҥҥа биһиги элбэх хаҥа программалардаахпыт. Ол ону этэргэ анимация баар. Ол анимациябыт оттон биһиги республикатыгар эмиэ анимация биллэр дии, сайдар. Ол иһин даже эһиэхэ НВК-ҕа мультик мультикка холобура оҕолор оҕолор биһиги практикалана сылдьыбыттара. Ол оннук курдук анимация диэн дизайн өттүнэн бэлэмниибит. Быйыл набордуохтаахпыт. Анимационный сериаллар, мультиктар, компьютернай оонньууларга специалистэргэ специалистэри бэлэмниибит. Ото уонна анимация диэни кэпсээтим. Ол кэнтэн цифровая среда, дизайн цифровой среды диэн баар сөп. Ол цифровой среда иһинэн биһиги бу промышленнай помещениелар, общественнай пространстволар, дьиэ да иһин дизайнныр специалистары бэлэмнээн таһарыахтаахпыт. Онтон үһүс дизайн хайысхата гейм, гейм дизайн диэн. Бу программаны IT-парканы кытары тэҥҥэ таҥан оҥорбуппут. Республикабытыгар геймдев оттон креативнай индустрия биир көрүҥэ буолар буоллаа дии. Ол онтукабытын сайыннарарга специалистэри таһаарыахтаахпыт. Уонна быйыл саҥа прикладной информатикаҕа магистратураҕа программа арыйыахтаахпыт. Ону Ольга Герасимовна сиһилии кэпсиэҕэ. Быйыл наборбут буоллаҕына сүүстэн тахса бюджетное место диэн өссө биирдэ этэбин. Туттарар экзаменнара русский язык, литература, обществознание, профильная математика, онтон орто кэнниттэн, орто үөрэх кэнниттэн кэлэр оҕолорго университет иһинэн экзаменнары туттараллар. То ону сиһилии биһи сайтпытыгар барыта баар. Ону билсиэхтэрин сөп. Экраҥҥа сайт тахсар, дьэ бу сайтка киирэҥҥит, оҕолор, төрөппүттэр киирэҥҥит сиһилии билсиҥ. Онтон дьэ бу ааһар баллара. Холобура былырыын хастыы баал этэй? Биһиэхэ буона минимальный балл диэн баар сөп. Минимальный балл 4 балл. Ол 4 баллтан биирдэ үрдүк буоллаҕына биһиэхэ маны конкурска заявление биэрэр бырааптаналлар оҕолор. То онно сиһилии барыта араас-араас предметтарга араас-араас бааллар. Ону сиһилии биһи сайтпытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Арктикатааҕы судаарыстыбаннай искусство, культура уонна креативнай индустрия университетыгар туттарсыаххытын баҕарар буоллаххытына, бу биэриини биэриигэ холбонуун, биһиги нүмербити ыйытыыларгытын тутатына бу үөрэх кыһатын тустаах специалистэртэн ыйытын диэн ыҥырабыт. Нүөмэрбит уларыйбат 894 219 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ. Онтон дьэ бу сыппыра эгитир киириэҕин дьэ бу информационнай технологияны биир тэҥинэн оттон культураны, бу искусствоны кытта биир тэҥинэн сайыннарыы буолар буллаҕа дии бу манна дьэ үлэ хайдах ыытылла турарый? Уонна ти магистратура арыллар эбит быйылгы бу туһунан. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги университетпит иһигэр кафедра информатики бар. Бу соҕотох техническэй хайысхалаах кафедра буолар. Биһиэхэ манна очно уонна заочно үөрэнэллэр. Уопсайа 200 чэкэ студент бар бүгүҥҥү күҥҥэ. Икки профильдаах хайысхалаахпыт бакалавриатка прикладная информатика диэҥҥэ. Бастакы профильбыт өр сылларга үлэлээбит профильбыт прикладная информатика в социокультурной сфере диэн этэ. Иккис профильбыт бу быйыл саҥа үһүс наборбутун ылабыт. Прикладная информатика в креативных индустриях диэн. Бу манна туспа специализация, туспа направление модуль курдуктаахпыт. Именно компьютернай оонньууну оҥорууга диэн. Креативный индустрия иһигэр компьютернай оонньууну оҥоруу эмиэ киирэр буоллаҕа дии. Аха, сөп. Ол иһин оннук модуль эбэн биэрдибит. Уонна оттон университет буоларбыт быһыытынан эрдэттэн бэлэмнэнэммит биһиги хайаан даҕаны магистратура арыйыахтаахпыт диэбиппит. Тоҕо диэтэргин биһигини бүтэрбит выпускниктар да элбэхтэр уонна элбэх киһи эһиэхэ магистратуралааххыт дуо диэн ыйыталлар, үрдэтинээрилэр. Ол иһин ол сылтан программа арыйдыбыт. Онтуойбут профиля билиҥҥи олоххо сөп түбэһэр дии саныыбын. Туох оҥоһуу өй уонна биһиги наследиебытын сыыппараҕа көһөрүү диэн. Искусственный интеллект и цифровое наследие диэн профильдаах. Ол аата биһиги манна күүскэ оҥоһуу өйү үөрэтиэхпит уонна оҥоһуу өйү туһанан биһиэхэ баар билиҥҥи культурабытын, искусствобытын сыыппараҕа көһөрүүгэ дьарыктаныы уонна ону научнай өттүнэн чинчийэн көрүү буолуоҕа. Оттон бу магистратурабыт программата саҥа саҕаланар. Онон буллаҕына бу манна үрдүк таһымнаах специалистары билигин көрдүү сылдьабыт, преподавателлары именно оҥоһуу өттүтүгэр уонна цифровизация өттүтүгэр биһиэхэ бэйэбитигэр үчүгэй баҕайы специалистэрдээхпит, эдэр Олорбутун эмиэ студент этилэр, олорбутун үчүгэй баатык үөрэтэн, иитэн таһааран магистратураҕа билигин атын направлениеҕа өссө күүһүрдэннэр, искусство өттүн күүһүрдэннэр атын направление үөрэнэ сылдьар оҕолордоохпут. Олорбут дьэ биһиэхэ билигин эдэр преподаватель буолунан бакалавриат өттүтүгэр саҕалыахтара үлэлэрин. Сөп. Оннук сайдан иһэбит. Оннуттан биһиги кафедрабыт иһинэн научнай темалаахпыт. Креативная Арктика в цифре диэн. Дьэ бу проекпыт иһинэн биһиги култуураны уонна искусствоны сыппараҕа көһөрүүнэн дьарыктанабыт. Дьэ тугунан дьарыктаналларый биһи оҕолорбут? Биһи оҕолорбут олус интэриэһинэй наһаа үчүгэй бырайыактарынан дьарыктаналлар. Онно холобура бу бырайыакка кыттыһыан баҕалаах музейдары, театрдары, оскуолалары, култуура тэрилтэлэрин ыҥырыахпытын баҕарабыт. Биһиги оҕолорбут буллаҕына манна виртуальный турдары оҥороллор. Холобура, Григорьева Наталья төрдүс курска, үһүс курска үөрэнэ сылдьан тугу оҥорбута. Аннык этэй били Царство вечной мерзлоты. Царство вечной мерзлотыны кытта кэпсэтэммит конкурска саммит Арктики кыттаарыбыт онно бастакы виртуальный турбутун оҥорбуппут. Уонна ол виртуальный турбутун баран көрдөрөммүт биһиги онно лауреат аатын ылбыппыт. Дьэ онтон кынаттанаммыт биһиги виртуальный турдары оҥордубут. Холобура биһиги digital.agiki.ru диэн сайтаахпыт. Онно киирэҥҥит биһиги оҕолорбут туох виртуальный турдары оҥорбуттарын киирэн көрүөххүтүн сөп. Бастакы турдарбыт бу Нам улууһугар биһиги өссө араас улуустарга культурнай кодтар оҥорор биһиги университетпыт. Ол культурнай код иһин оҥоруу иһинэн Нам улууһугар икки виртуальнай тур оҥордубут кинилэр музейдарыгар уонна билигин үлэлэһэ сылдьабыт Чурапчы улууһун кытта. Онно ааспыкка бараммыт Всероссийскай конференцияҕа кытта таарыйа диэммит студеннарбыт бараннар үс музейдарын устан кэлбиттэрэ виртуальнай тур оҥороорулар. Оннуттан 3D моделированиенан күүскэ дьарыктанабыт. Ол аата холобура ханнык баҕарар омук сириттэн да буоллун, эбэтэр доруобуйата хааччахтаах киһи кыайан музейга тиийбэт буоллаҕа дии. Ол иһин музейын музейы эмиэ сыыппараҕа көһүөрүүгэ бу 3D моделированиенан дьарыктанабыт. Дьиҥнээхтик быһытар инструмент, былыргы инструмены музейга киирэн ылан көрбөккүн дьэ тутан хабан. Онтон биһиги виртуальнай музейбытыгар киирэҥҥин дьэ төһө баҕар эргитэ сылдьан көрөҕүн уонна ону үтүктэн уустар оҥорон таһаарыахтарын сөп. Бу маннык былыргы инструмент. Ити чэрчитинэн биһиги ити биллиилээх учуонайбыт, этнограф Юрий Ильич Шейкин үйэтин сааһын тухары мунньан аҕалбыт Хотугу Азия норуоттарын инструменнарын музейа баар биһиэхэ. Бу манна олус элбэх. инструмент бар сыыһа эппэт буоллахпына үсүстэн тахха бу маны биһи студеннарбыт билигин барытын 3D-га көһөрдүлэр уонна билигин база данныйга үлэлэһэ сылдьабыт сөп. Уонна өссө былырыҥаттан биһиги Сахабыт сирэ киэҥ туттар музейа бар, хомус музейа. Бу хомус музейын кытта былырыҥаттан үлэлэһэммит эмиэ хомус музейыгар бу музей хомуска музейга баар хомус барыта кыайан турбат буоллаа дии. Ол онно сорҕотун били 3D модельга көһөрөммүт эмиэ киирэннэр атын сиртэн эмиэ киирэн көрүөхтэрин сөп буолар. Итинник араас интэриэһинэй проекттар бааллар. Олус бу билиҥҥи олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэр, онно аныгы кэм идэлэрэ буоллаҕа дии. Уонна бу культура эйгэтигэр даҕаны оскуолаларга даҕаны бииргэ үлэлэһиигэ эмиэ үлэлэһиэххитин сөп буоллаҕа дии. Олус үчүгэй. Онотон аха бу манна хас миэстэ баар буоларый бюджекка холобура Бюджекка сылын аайы биһиэхэ бу прикладная информатика бакалавриат өттүтүгэр туох биэрэллэр федеральный миэстэ. Ол курдук былырыын 17-тэ, быйыл эмиэ 17 оҕону ылабыт. Ону таһынан 13 платнай миэстэлээхпит. Онно эмиэ ылабыт. Уопсайа 30 оҕону быйыл набордуохтаахпыт. Конкурс төһө улахан этэ биир миэстэҕэ? Ото бу бюджетный миэстэҕэ үрдүк. Биэс оҕо им буолар. Уонна туохтан орто үөрэхтэн кэлэр оҕолор уровеннары быдан үрдүк буолар. Ол иһин была аҥар-аҥар курдук буолар. Үрдүк бааллаах оҕолор киирэллэр уонна биһиги иһинэн туттарбыт экзамеҥҥа үрдүк баал ылбыт, орто үөрэҕи бүтэрбит ити именно IT направлениелаахтары ылаһатыыбыт. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ, Диана, устудьуон дьэ күннээҕи олоҕу хайдах ааһарын туһунан билсиэҕин. Диана, оттон биһиэхэ эмиэ эйгэҕэ икки сыл аата кэлэ сылдьыбытын дии, Диана? Былырын. Былырын кэлэ сылдьыбытын. Аха. Онтон дьэ, бу киинэ хайысхатыгар дьэ үөрэнэ сылдьаҕын, үһүс курскун, дьэ туох сайдыы барда, бу университет өссө буолдугут дии. Онон дьэ үлэҕит, устудьуоннар үөрэххит өссө кытаатан, өссө кэҥээн биэрдэҕэ дии, бу туһунан дьэ сиһилии билиһиннэриэххэ. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Диана Дохнаева. Бу кылгастык кэпсээтэххинэ биһи үөрэхпитигэр элбэх киинэ направлениетыгар үөтэллэрэ хайысханнан. Холобура биир эрэ хайысханнан буолбакка биһитини режиссура хайдах үлэлиэхтээҕин үөрэтэллэр. Операторское мастерство диэн баар хартыынаны хайдах сөпкө туруорарга үөрэтэллэр. Туруорааччы художник үлэтэ баар. Онно буоллаҕына сценарное мастерство диэн били киинэ сценарийтан тутулуктаах буолла дии бастатан туран. Ону үөрэтэллэр. Интигэ үчүгэй баҕайы элбэх направлениены үөрэтэллэрэ. Онно уже таһынан били улахан киинэҕэ бардаххына эн уже билэҕин. Бары бары аха бары бары ким хайдах үлэлиирин. Онтон эн туоҕун туох буолар дипломуларгар специальноһын оччоҕуна? Специальность буоллаҕына руководство студия кино, фото и видео творчество диэн. Үчүгэй дии. Уопсай аатанньык буолар. Диэн оттон бу идэҕинэн хаһыс кылааска талбыккын бу киинэ хайысхатыгар барабын диэҥҥин? Хаһыс кылааска диэн мин бу үөрэххэ колледж кэннэ киирбитим. Бүлүүтээҕи профессиональный педагогический колледж кэннэ детсад иитээччитигэр үөрэнэ Но бүтэрбитим уонна ол кэнниттэн оскуолаҕа үлэлии киирбитим. Организатор. Ну үлэлиһи дьоммун саас үөрэх бүтүүтүгэр билэрии кэлбитэ. Аны көрбүтүм уонна киирбит киһи дуу диэн хадара хаҥа направление буоллаҕа дии. Аны интэриэһинэй баайыта. Киирбит киһи диэн өр баайы толкуйдаммытым бастаан. Но үлэбин хайдах быраҕан баран баран хаалабын да диэн хайаабытым. Онтон дьэ бардахпына биир барыы буолуо диэн мин заявление ыыппытым. Онно бюджет миэстэҕэ ылбыттара. Киирэрбэр буоллаҕына били химби СПО кэннэ киирэн буола дии. Онно хаҥаттан русский язык туттарабын, литература туттарабын, ону таһынан буоллаҕына икки творческий экзамен баар этэ. Туох киирэрий онно? Творческий экзамеҥҥа. Экзамеҥҥа. Онно эрдэтинэ эппиттэрэ. Били видео устуу буолахытына, били творческий устуу. Видео устуу буолахытына видеоҕытын аҕалаҕыт, ким хаартыскаҕа түһэрбит буола хаартыскаҕытын аҕалаҕыт диэн маннык портфолио аҕалаҕыт диэбиттэрэ. Ол онно буоллаҕына мин икки видео аҕалбытым, ол оскуолаҕа үлэлиһи дьоммун устуу видеоларбын. Но аҕаламмыт буоллаҕына, ол творческий экзаменбитигэр уже биһитини инники үөрэтэр биллэр преподавателлэрбытын кытта билсиспиппит. Холобура, биллэр продюсер Сардана Савина диэн, онно киинэ режиссера Любовь Борисова кэрэни көрбүт диэн кинини билэргэ буола. Вот. Онтон уһуйааччыларын өссө кимнээхтэрий бу киинэ хайысхатыгар преподавателлэргит? Өссө биһитини Хаар куйаар номохторо диэн режиссер Алексей Романов үөрэтэ сылдьыбыта «История кино» диэҥҥэ. Онно оператор, постановщик ким Семен Аманатов диэн үөрдээбитэ. Онно художник работа художника в кино диэн бар. Онно Саргылана Скрябина диэн Бары да опыттаах. Бары уже хаха хэригэр биллэр. Өсө хаха хэригэр долбакка Россия таһымыгар эмиэ үлэлиир элбэх проектаах үлэһиттэр. Дьонто бу киинэ индустриятынан хайдах көрөҕүнүй? Ой, хайдах көрөбүн. Инники тобу дьайдаҕын бүтэриэн, оннотон үлэлии барыан дии бу хайысханнан дии. Отон саҥа туох эрэ киириэн, туох эрэ саҥа сүүрэн, аха. Мин бэйэм бу үөрэнэр дьоммун били эттим дии элбэх хайысха үөрдэллэр диэн. Ону буоллаҕына маннык араас хайысха эмиэ интэриэһинэй. Холобура, художник эмиэ интэриэһинэй баай. Звук өттүнэн эмиэ үөрдэллэр. Ол эмиэ интэриэһинэй баай. Кынан баран мин үксүн режиссер тугар охтобун. Хайысхатыгар охтобун. Аны үөрэхпин бүтэрдэхпэ режиссер буолуом диэммин эрэнэбин. Былаан элбэх. Аны туох оннотон саха киинэтэ сайдарыгар үлэлэһиэм диэммин эрэнэбин баар. Миэхэ өссө биир сыл баар онно токкуйданар бар. Аха, ханнык темаларга устуоххун хөбүй холобура? Ата бастатынан тура бастатынан туран саха культуратын сайыннары уна оҕолор эдэр оҕолор били хаятынар культураларын умнубатыннар диэн киинэни устар устуох бар. Аа, чөй баҕаһыналааххын дьэ хайаан да туолдун баҕа ити ханаан онотон бу үөрэх кыһатыгар университекка туттарсын диэн оҕолорго ыҥырыы курдук олох кылгас бириэмэ хаалла. Күнү үөрэнээччилэр, үөрэхтэрин бүтэрээри сылдьар выпускниктар эһитини биһиги культура уонна искусство университетыгар ыҥырабыт. Дьэ, бүгүн бу университет туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр, оҕолорго, төрөппүттэргэ кэлэн чүй байды бу иһитиннэриигитин билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт. Өссө күүскэ айар аартыктаргыт арыллан, маннык айар куттаах устудьуоннар, тустаах специалистэри бэлэмнээн таһаараргытыгар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһиэхэ дьэ бу орто анал үөрэх кыһалартан эмиэ тустаах специалистар ыалдьытыахтара. Күндү көрөөччүлэрбит дьэбиирибит иккис түһүмэҕэр киирэбит. Ол курдук ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Петр Иванович Дудкин аатынан Дьокуускайдааҕы сибээс уонна информационнай технология колледжын дириэктэрэ Гаврил Иннокентьевич Семенов, инклюзивнай үөрэҕирии киинин салайааччыта Александра Арсеньевна Колодезникова бүгүн ыалдьыттыыр уонна бу колледж төрдүс курсун студиона Анастасия Аммосова уонна Юрий Александрович Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы технологическай сервис техникумун производственнай үлэҕэ преподавателэ Зоя Ивановна Готовцев үтүө күнүнэн үлэ үөрэх быыһыгар биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр. Онтон бастатан туран бу үөрэх кыһаларыгар дьэ колледжка бүгүҥҥү күҥҥэ үлэ хайысхатын туһунан ханнык саҥа идэлэр баалларый, онтон бу республикатыгар IT хайысхатыгар биир бастыҥ колледж буолар буолар дии бу туһунан билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Саха сирин телевизорын көрөөччүлэрэ Дудкин аатынан колледжпыт 1939 сылтан үлэлээн турар. Биһиги хайысхабытыгар уонтан тахха специальность баар, лицензиябытыгар уон специальноһы үөрэтэбит. Сылтан ылай тохсус уонна он бирис класс кэнтэн абитуриеннары үөрэх ылабыт. Ону биһиги специальность диэн хайысхаларын арахсар связь, информационная технология уонна компьютерные технологияларга обеспечение информационной безопасности, ремонт электронного оборудования, информационной системы связи диэн хайыылар. Онно 2000 сылтан Дальний Востокка хаҥа специальноһы арыйан турабыт бастакынан оператор БПЛА диэн холор. Бу хайысха күүскэ үлэни үлэлээн эмиэ хайыннара турабыт. Технология хайдар, технология хайдарын иһэн специальностар хаҥа кэлэн иһэллэр. Ону биһи онно бартыгар эппиттэн үөрдэбит. Дьэ хайдах тутарсан киирэллэр именно? Билигин биһиэ тутарсан киирэллэри тугунан аттестат тугунан сумматынан холор тохсус эбэтэр он бирис класс аттестатынан холор ИГЭ-тэ суох холор онно холор эти средний балл аттестат диэн бар холор барыта биэс буллаҕына средний балл биэстэн булар холор онтон түөрт буллаҕына түөртээх буллаҕына түөрт эбэтэр икки буолар тугуттан то есть эбэтэр онтон иккис тугунан тугу көрөллөр успеваемость по профильным предметам үсүһүнэн портфолиону көрөллөр аттестат тугунан те быйыл быйыл биһиэхэ былырыын буолла дии икки икки үс бюджетный миэстэ икки аҥаар тыһыынча заявление кэлбитэ Ола уон төгүл биир миэстэ уоннуу оҕол курдук буолар. Тоҕус он биир ойун тугуттан хаамый конкурстаах. информационные системы программирования диэн, то есть дьон элбэх веб-дизайнга, программирования киирэргэ конкурстаах. То биһи туохпут традициялаахпыт, преподавателлаахпыт, үчүгүн оҕолор киирэлэр Хылы династиялар баалар. Онотон бу үөрэҕи бүтэрэн бараннар салгыы үлэ булаллар, 100% үлэҕэ киирэллэр. Киирэллэр. Бу биһи выпускники бу хас аҕыһуонтан тахха устата отуттан тахха тыһынча выпускник бар. НВК биһи выпускниктар бааллар, связь тэрилтэлэр, Ростелеком, Сахателеком тэрилтэлэрэ бааллар, мобильный оператордарга бааллар, центральные электрические сети бааллар. То есть бартыгар билин компьютер бар иһигэр биһи выпускниктарбыт эрэллээхтик оннук диэн Олус үчүгэй. Онтон дьэ бу колледж эмиэ бу инклюзивный үөрэхтээһиҥҥэ дьэ эмиэ оттон Абилимпикс диэн региональный чемпионакка биир эмиэ үлэлэһэр үөрэх кыһата буолар буоллаҕа дии. Бу туһунан дьэ билиһиннэриэҕин. Дьэ кулун тутарга эмиэ буолаары турар. Бэлэмнэнии хайдах бара турарый уонна бу инклюзивный үөрэхтээһиҥҥэ үлэ хайдах бара турарын туһунан. Биһиги колледжпыт орто профессиональнай үөрэх эйгэтигэр инклюзивнай үөрэҕи өйүүр тэрилтэнэн 2018 сылтан буолбута. Ол аата доруобуйаларын хааччахтаах оҕолор атын устудьуоннары кытта тэҥҥэ үөрэнэн, иитиллэн, үчүгэй специалист буолан буолалларын хааччыйыахтаахпыт, условияларын көрөн хааччыйан туран. Харахтарынан мөлтөхтүк көрөр, куһаҕаннык истэр, хамсатар тутуллара хааччыллыылаах устудьуоннарга анал тэриллэринэн хааччыйыахтаахпыт, адаптированнай программалар уонна аналлаах специалистар баар буолуохтаахтар. Ити ирдэбиллэр анал коррекционнай оскуолаларга толоруллаллар. Онтон бу биһиги орто анал үөрэхтээһин эйгэтигэр биһиэхэ өссө элбэх үлэ кэтэһэр итини киллэриигэ инклюзивный үөрэҕи. Онон үөрэх министерствотыттан тиһиктээх өйөбүл, үбүлээһин кадрдарынан хааччыйыы үлэтэ наада. Инклюзивный базовай үөрэх буолар олус эппиэтинэстээх. Оттон онно биһиги үөрэхпит кыһатыгар доруобуйаларын хааччахтаах абитуриеннар сылтан сыл бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн, илэ кэлэн көрөн, сыл аайы киириилэрэ улаатан иһэрэ бу маннык тэрилтэ наадалаах буоларын туоһулуур. Онтон биһиэхэ холобур бастакы ити сылларбытыгар иккилии-үстүү оҕо доруобуйанан хааччахтаах абитуриент киирэр эбит буоллаҕына, билигин сыллата уоннуу-уон иккилии оҕо киирэр буоллулар. Олус үчүгэй. Уонна бу федеральнай, региональнай таһымнаах ити тэрээһиннэри ыытаҕытына техническэй базанан хааччыллыы олох үчүгэй буолуохтаах. Дьэ мастерскайдар тустарынан саҥа мастерскайдар. 2019 сыллаахха молодые профессионалы диэн конкурска кыттаммыт. Биэс мастерской арыйбыппыт. Биһиэхэ 18 лаборатория бар. Ол хэттэ аудиториялаахпыт, актовай заллаахпыт, спортивнай заллаахпыт. Онно 2019 сыллаах хаҥа мастерской арыйбыппыт. Онтон 2023 сыллаахха Ил Дархан өйөбүлүнэн Центр операторов информационных систем диэн арыйбыппыт эмиэ улахан материальная базалаах туун. 2024 сыллаахха Министерство просвещения конкурса кыттаммыт Центр Баскин эмиэ федеральный гранды кыайбыппыт министерство үөрэх министерствота өйөбүлүнэн уонна 2024 сыллаахха правительство уурааҕынан капитальный ремонт тэрийбиппит олор онтуппутугар материальная базабыт эмиэ баар үлүү турабыт материальная база диэн биһи хайысхабытыгар технология хайдар хайдар буолар эмиэ ол иһин үөрэ үөрэ предметтэрбит хайдаллар ол иһин материальная базабыт эмиэ хайда турар хайдыахтаах даҕаны технология Махтанабын дьэ Анастасия Мосова төрдүс курсун дьэ колледж устудьуона дьэ Анастасия эн идэн туһунан билиһиннэриэххэ. Мен специальность ата инфокоммуникационные сети и системы связи диэн. Бу хайысханы талбытым туалерга үрдүк ирдэбиллээх. Онно оскуолаҕа сылдьаммын профориентация кэлбитэ, ону истэммин бу колледж связи диэҥҥэ киирэммин диэн быһаарыммытым. Онуттан ханнык эмит бу конкурстарга кыттыбытын дуу, ситиһии? Бары конкурстарга кыттыһа сатыыбын. Иккис курска түргэн үөрэтэр туох специаль монтажник связи кабельщик диэн түргэн курс ааспыт. Аха, туохтаахпын уже корочкалаахпын игин. Аха, чөйдө. Ити босхо үөрэх буолар да? Аха. Босхо береллер, баҕа санаах буллахына кирээн. Эп. Онутун Анастасия бу холобура күрэххэ кыттыын эйэхэ тус бэҕэр тугу биэрбитэй? Аха. Бу билигин профессионал буолтурар региональный чемпионат. Ону былырын мин иккис место ылбытым. Структурированные кабельные системы диэн компетенцияҕа быйыл уонна эксперт-наставник эксперт-наставник буола сылдьабын. Гаврилга ыйытыы киирбит. Онлайн краткосрочный курстар компьютернай үөрэххэ бааллар дуо диэбитэ переподготовка диэн. Биһиэхэ билигин оннук курстар бааллар. Биһи центр методического сопровождения кииннээхпит. Ол курдук БПЛА технологиятыгар, уонна эти информационные системы курстары ыытабыт. Ону биһи заявка суруйан кытталлар. Билигин үксэ билиҥҥи туругунан БПЛА өттүгэр 800 тахха киһини үөртүбүт икки сыл устата. Ини курстары ыытабыт, онно Горнайга, Ньурбаҕа бэйэбитигэр оҕолорго анаан профильнай класстардаахпыт. Кинилэр онно туох специальность ылаллар, монтажник связи диэн, второго разряда диэн рабочий специальность биэрэбит. Төһө кыалларынан ыытаһытыбыт, күүскэ үлэни ыытабыт. Онон Анастасия, бу колледжка туттарсыан баҕалаах ыччакка эн тугу баҕар энтэй? Быйыл туттарсыан баҕалаахтарга. Тугу сүбэлиэҥ этэй? Ыҥырыы курдук. Бу Аха, Анастасия кыратык долгуйар. Аха, хэп, дьэ махтанабын. Онтон дьэ Юрий Александрович Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы технологическай сервис техникум производственнай үлэҕэ преподаватель Зоя Ивановна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы. Дьэ, Зоя Ивановна, эһиги үөрэххит бу кыһатыгар дьэ быйылгы үөрэххэ туттарсыга төһө миэстэ баарый бу туһунан ханнык иллэргэ бэлэмниигитий? Үтүө күнүнэн. Оттон Якутский технологический техникум сервиса именем Юрия Александровича Готовцева биһи основной базовый Чернышевского өттөн төрдүгэр турабыт. Оттон бюджетный миэстэлэр бааллар, 200-тэн тахса баар. Манан таһынан оттон чөрдөн үс кодтаах бу сфера услуг диэн бар дии направление. Ол направлениенан повар-кондитер, тохсус класс кэнниттэн поварское кондитерское дело 11 класс кэнниттэн ылаллар. Онтон өссө ол таһынан 19 куоттаах туохтар профессиялар специальностар бааллар. Онно туох технолог общественного питания тохсус класс кэнниттэн киирэхтэрин сөп, аппаратчик производства растительного сырья эмиэ тохсус класс кэнниттэн киирэхтэрин сөп. Ол таһынан өссө гостиничное дело бар, парикмахерское искусство, индустрия красоты, швейное дело. Так, бармен официант, менеджер сфера услуг, бу сфера услуг өттүнэн направлениялаах специальностар, на профессиялар бааллар. Таһымнаахтык үлэлии үөрэнэ сылдьаллар оҕолор. Онтон хайдах тутарсын киирэллэр? Холобура диэк көрүскү оскуола бүтэрээччилэрэ манна экзамен туттараллар дуу, хайдах туох эрэ льготалар бааллар дуу? Оттон биһиэхин билигин биһин тахса о үөрэнэ сылдьар инбэлииттээх онно вузалаах оҕолор диэххэ да бу кинилэргэ профессия ылалларыгар оскуола кэнтэн кэлэн туттарсаллар һэ бээлэрэ кэлэн докуменнарын туттараллар оччоҕунан оттон отборунан ааһаллар сөп эрдэ атын процедуралаах этэ министерствонан ааһар этэ билигин була утары тех бу үөрэхтэргэ кэлэллэр диэн бу оҕолорго биһиэхэн кондитер диэн туспа направление бар повар бар так швейниктер бааллар Бу специальностар быллаана туох базалаахтар эмиэ учебнай мастерскойдаахтар. Бу оҕолор полностью практика ориентированнай үөрэх ылалларын туһугар. Оннуттан бу холобура идэлэрин баһылаан баран үлэ булалларгар игин көмөлөһөҕүт. Оннук бу учебный производственный цехтар бааллар. Бу оҕолор былаана именно бу үөрэххэ практика ориентированный направлениенан үөрэнэллэрин туһугар бу производственный сыахха үлэлииллэр сөп. Ол улахан навык буолар. Ол иһин оттон процесска үлэлии сылдьар буоланнар үлэҕэ киирэллэрэ арый чэпчэки буолар диэххэ. Онотон бу эһиги үөрэххэ кыһатыгар эмиэ Олимпикс, бу региональнай чемпионат эмиэ буолар дии. Аха, быйылгыга дьэ бу кулун тутарга бэлэмнэнии хайда бара турарый, төһө элбэх кыттааччы кыттый? Атын кыттааччы элбэх компетенцияларга барытыгар кытта сатыыбыт бу сфера услуг кинигэр. Онтон быйылгаттан хаҥа направление бар, фестиваль возможностей диэн. Онно онтон хаҥа направлениелар арыллыннылар сөп. Бу эрдэтээҕи буллаана повар да кондитер диэннэр бааллар этэ дии. Билигин буллаана повар сушист, билик арый кыра мынык направлениелаахтар бааллар сөп. Ол буоллаҕына ото олорго возможность биэрэр. Кыттан көрөн бэйэтигэр боруобаланан көрөр диэххэ сөп. Маннык кытыннаҕына оҕо ынырык күүскэ сайдар, бастыгын турантан бэлэмнэнэр буллаҕа дьэ, бэлэмнэнэр. Саҥа оборудованиелынан үлэлиир, мастерскойга үлэлиир, онно олорго атын оҕолорго кытта күрэхтэһэн көрөр буллаҕа дьэ. Элбэх кыаҕы биэрэр буллаҕа дии оҕоҕо. Онотон эһиги бу судьуоннаргыт норуоттар ардыланааҕы күрэхтэргэ олох бастыҥ көҥө сылдьаллар дии. Баны ситиһиилэр тустарынан. Аха. Тобу мастерскойдарбытыгар үлэлии тураммыт оттон бэйэбитигэр ыртахпына кыра сайдыы диэн саныыбын. Оҕолин биһи то Россияҕа да буолбахан международнайга тахса сатыыбыт. Ол туһунан тон техникуммут 2001 сыллаахтан меморандум баттаспыта Казахстанскай техникум общественного питания и сервиса. Отон бу үлэлии турарбытынан оттон Астау Фест международный конкурска кыттабыт. Онтон онтон элбэх призтар бааллар, гран-прилар бааллар, да бастакы иккис миэстэлэр бааллар. Ол таһынан хүрбэ биир сыллаахха Пекинское образовательное учреждениенан мастера шелкового пути диэн альянска эмиэ киирбиппит. Онтон бу хүрбэ түөрт сыллаахха, хүрбэ биэс сыллаахха октябрь ыйга бара сылдьаммыт техникум, колледж высшего образования диэн бар сөп. Ол Казахстан Астана турар. Ол кинилэр эмиэ баҕаран туран биһини кытта эмиэ меморандум баттастылар. Онон баттааммыт бу март ыйга отраслевой чемпионат буолуохтаах. Бу повардарга, кондитердарга, пекардарга диэн. Онно то анаан кытта кэлиэхтээхтэр диэн. Казахстантан, онтон күүтэн олоробут. Олус интэриэстэрэ Саха сирин кытта толо интэриэс улахан буоллаҕа дии. Онотон бу биһи олорбут инник кытыннахтарына таһымнары сүрдүүр буоллаҕа дии. Олус үчүгэй. Онотон бу колледжка инклюзивнай үөрэхтээһиккэ холобура туттарсыыга туох ирдэбиллэр бааллар экзамеҥҥа? Биһиэхэ доруобуйанан хааччахтаах оҕолоргуттан туох билигин туоҕа диэн бааллары тэҥнэһэн хааллахтарына доруобуйалар хааччахтаах оҕо ылыллар уонна оттон кинилэргэ нууччалыы эттэххэ преимущественное право диэн бар. Биһи Абилимпийскай эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Холобура 2 чемпионат Абилимпийскай 2017 сыллаахтан кыттабыт. Бастаан биир-икки компетенция кыттар эбит буоллахпытына, бу 25 сыл, 225 сылга биһиги сэттэ компетенция кытынныбыт. 18 оҕо кыттыбытыттан 14-дэ бириистээх миэстэни ылан, биһиги орто уонна үрдүк үөрэх тэрилтэлэрин икки ардыларыгар зачетка үһүс миэстэ буоламмыт, топ-5 техник киирбиппит. Аха, онно буоллана быйыл буоллаҕына колледжка түөрт студеннарга түөрт көрүҥнэргэ күрэхтэһиннэрээри олоробут. Ити буоллаҕына мастер обработки цифровой информации, сетевое системное администрирование, разработчик мобильных приложений и оператор беспилотных летательных аппаратов диэн. Ону таһынан быйыл биһиги оскуола оскуола оҕолоругар эмиэ оператор БПЛА диэн компетенцияны аһабыт. Онон ити түгэнинэн түһэнэн биһиги бу республикаҕа ити ити хайысханан үлэлэһэ олорор 17 оскуола аҕаларга оттон эмиэ доруобуйалаах доруобуйалаах хааччахтаах оҕолор баар буолуохтаахтар. Онон бу күрэхтэһиигэ биһиги кулун тутарга ыҥырабыт. Онон биһи бэйэбит оҕолорбут эмиэ быйыл эмиэ ситиһиилэниэхтэрэ диэн эрэллээх сылдьабыт. Махтанабын, бүгүн де эйгэ бииргэ кэлэммит бу бэҕэт буолаары турар тэрээһиннэргитин, ону үөрэххэ туттарсыга туох саҥа киирбитин туһунан бириһиннэрэ кэлбиккитигэр махтанабыт, үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн дьэ үһүс түһүмэхпитигэр Олоҥхо дойдутун оҕото диэн анал коррекционнай оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах норуот уус-уран айымньытынан дьэ үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх буолбута. Дьэ бу күрэххэ оҕолор кыттыбыттара. Бүгүн биһиэхэ дьэ остуоруйаттан быһа тардыы көрдөрүөхтэрэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Телевизоргытыттан арахсыман. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибит үһүс түһүмэҕэр киирэбит. Ол курдук дьэ Олоҥхо дойдутун оҕото диэн бу анал коррекционнай оскуолаларыгар республикатааҕы күрэх ыытыллыбыта. Үһүс төгүлүн дьэ бу күрэх олус үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыта. Бүгүн дьэ тэрийээччилэр, кыттыылаахтар биһиэхэ бүгүн дьэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Билсиэҕин ол курдук республикатааҕы тылларгар кэһилиилээх оҕолору үөрэтэ коррекционнай оскуола интернат-дириэктэрэ Анатолий Алексеевич Федоров, бу оскуола математикаҕа учуутала, бэстибээл ааптара Екатерина Семеновна Попова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Истибэт оҕолору үөрэтэр республикатааҕы анал коррекционнай оскуола-интернат алын сүһүөх төрдүс А кылааһын учуутала Туяра Валерьевна Белолюбская, бу оскуола төрдүс Б кылааһын учуутала Эльвира Анатольевна Борисова, Уонна диэн республикатааҕы анал коррекционнай оскуола-интернат театрын куруһуогун салайааччыта Лидия Тойбохуевна Платонова уонна дьэ бу оскуола саха тылын учуутала, учууталлар учууталлара Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин туйгуна Мария Ивановна Алехина Ушницкая үтүө күнүнэн. Дьэ бу бэстибээл туһунан оттон билиһиннэриэҕин көрөөччүлэрбит үһүс төгүлүн ыытыллар. Дьэ хас оскуолаттан төһө элбэх оҕо кыттыыны ылланый? Үтүө күнүнэн. Да биллэрин курдук, 2020 сыллаахха биһиги речевой школа саҥа таас дьиэлэммиппит. Инньэ гынан бу материальнай база тупсан, оҕолору сайыннарарга элбэх кыах үөскээбитэ. Онтон аҕалаан да диэххэ, элбэх чемпионаттар, конкурстар, фестиваллар буолбуттара. Ол курдук бу 24 сыллаахха аан маҥнай ыытарбытыгар мин оскуолам учууталлара Попова Екатерина Семеновна, Данилова Полина Артемовна, Ермолаева Екатерина Алексеевна үһүө буолан бу маннык фестивалы Олоҥхо дойдутун оҕото диэн ааттаан тэрийиэхпитин баҕарабыт диэбитэ биһи тута өйөөбүппүт. Оннуттан бары оскуоланнан бу үлэҕэ умса түспүппүт диэххэ наада. Онтон бу бастакы фестивальга биэс оскуолаттан үс көрүҥҥэ күрэҕи тэрийбиппит. Ол курдук олоҥхоттон быһа тардыы, үҥкүү уонна хомус. Онно 11 оҕо кыттыбыта. Онтон быйылгы бу үһүс төгүлүн ыытарбытыгар уже республика 10 оскуолаларыттан 160 оҕо биэс көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Ата манна даҕатан эттэххэ, бу түгэнинэн туһанан мин доруобуйа хааччахтаах оҕолорго, оҕолорго үлэлиир педагогтарга бу норуот айымньытын, фольклорун иитэллэригэр, сатабыллара угуйалларыгар тус бэйэм ааппыттан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Онтон Екатерина Семеновна, бу оттон фестиваль олох сыала-соруга уонна быйылгы уратыта туохха этэй? Бу фольклорный фестивальбыт сүрүн сыалынан-соругунан буолар. Бастакытынан, норуот айымньытын көмөтүнэн оҕолор тылларын сайыннарыы. Иккиһинэн, биһиги оҕолорбутун төрүт культура эйгэтигэр киллэрэн билиһиннэрии буолар. Бу манна биһиэхэ фольклорнай фестивальбыт хара саҕаланыаҕыттан дьүүллүүр сүбэҕэ кэлэн биһиэхэ көмө буолан үлэлээн-хамсаан көмөлөһөр тылы чинчийэр институт сүрүн научнай үлэһитэ, историческай наука кандидата Данилова Наталья Ксенофонтовна. Кини бэйэтин коллегаларын кытта кэлэн биһиги оҕолорбутун сыаналаан уонна фестиваль бүттэһигэр сыанаҕа тахсан оҕолор хайдах оонньообуттарын, ыллаабыттарын ырытан биһиэхэ сүбэ-ама биэрэрэ сүрдээх улахан көмө буолар. Уонна бу кинилэр протоколларын кэлин көрөн, сыаналаан ырытан көрдөххө, сылын аайы биһиэхэ үрдүк бааллаах көрдөрүүлээх концертнай нүөмэрдэр элбээн иһэллэрэ биһигини сүрдээҕин үөрдэр. Чахчы даҕаны залга да көрөн олорон көрдөххө, чаҕылхай, киһини сөхтөрөр оонньуулар бу концертнай нүөмэрдэр элбээн иһэллэр. Онтон сүрүн уратыбытынан диэн буолар биһиги бу өскөтүн фестиваль бастакы саҕаланыытыгар фольклор үс эрэ көрүҥүнэн кыттыбыт буоллахпытына, сылын аайы ити көрүҥнэрбитин элбэтэн иһэбит. Так, быйыл холобурга ити олоҥхо эрэ диэн буолбакка, оскуола театрдара, школьные театры диэн киллэрбиппитин оскуолалар сүрдээҕин сэргээтилэр диэн көрдүбүт. Тоҕо диэтэххэ, урут олоҥхо эрэ диир буоллахха, ити жанрга биһиэхэ үс оскуола, түөрт оскуола кыттар этэ. Онтон ити школьные театры диэбитин кытта быйыл оскуолалар элбээтилэр, аҕыс концертнай нүөмэр буолла. Уонна инникитин даҕаны бу хайысханы сайыннарыахха, кэҥэтиэххэ диэн санаа киирдэ. Тоҕо диэтэххэ, манна эйгэтэ киэҥ, оскуола театрдара. Манна кукольнай да театр киирэн сөп, күлүк театр да киирэн сөп, онон хайысхата элбэх эбит диэн сыаналыыбыт. Олус үчүгэй дьонтон билигин биһиги кылгас остуоруйаттан быһа тардыыны көрүөҕүн. Ол курдук дьэ билигин биһиэхэ бу истибэт оҕолор үөрдэр республиката анал коррекционнай оскуола-интернет үөрэнээччилэрэ Бэйбэрэкээн эмээхсин остуоруйаттан быһа тарданнар Сардаана кыыс уонна Хаардьыт Бэргэни көрдөрүөхтэрэ. Бааты уола ханна бааргын? Күөн көрсүөххэ. Мин адьарай аймаҕыттан төрүттээх абааһы уолабын. Миигиннээҕэр дьулаан күүстээх ханна да ким да суох. Мин олуһун хомойдум. Сибэкки буолан ийэбэр төттөрү көттүм. Бука диэн алҕаспын алы гын, хараҕым харатын курдук харыстыам. Оҕолоруом, үрдүк айыылар ыйаахтарынан ыал буолар оҕо-уруу тэринэр аналлаах эбиккит. Онон ыһыахта ыһыаҕыҥ оһуохайда ойуоҕуҥ. Дьэ, наһаа үчүгэй оҕолорбутугар тыстыаһын бэлэхтиэҕин. Оттон бу Кристина Андреева төрдүс быкылааһын үөрэнээччи Сардаана кыыс оруолун дьэ толорбута. Ону Сардаанаттан ыытыахха бу фестивальга дьэ хаҥа кыттыы дуо уонна тугу ылынна тус бэйэтигэр? Что ты думаешь о конкурсе? Бу конкурс, бу күрэх мин олус сөбүлээтим. Биһиги үс миэстэ буоллубут уонна наһаа үөрдүбүт онтон. Эҕэрдэлиибин. Уонна ийэбэр бу үөрүүбүн ийэбин кытта үллэстииппэр ийэм эмиэ олус үөрдэ. Бу күрэххэ наһаа интэриэһинэй этэ, араас элбэх оскуолаттан элбэх баай оҕо кэлбит этэ. Мин олус сөбүлээтим уонна инникитин өссө даҕаны маннык күрэхтэргэ кыттыахпын баҕарабын. Эһиэхэ махтал оҕолор наһаа үчүгэйдик дьэ бүгүн биһиэхэ остуоруйаттан быһа тардыыны көрдөрдүгүт. Онон эһиэхэ махтанабыт. Хайаан даҕаны маннык эмиэ инникитин кыттан иһэргитигэр. Аһаа махтал. Аһаа. Ээ, дьэ махтанар диэн. Оттон бу Туяра Валерьевна, бу дьэ наһаа үчүгэй фольклорга, фольклорнай араас фольклорга былаадьа история түһүмэҕэр дьэ биһиги инсценировка театральныйга кыттыбыккытчи бу хайысха туһунан. Тон дьэ хаһааҥҥыттан бэлэмнэнэн, хайдах оҕолор дьэ бэлэмнэннилэр бу туһунан билиһиннэриэҕин. Оскуолабытыгар үөрэтиигэ, иитиигэ эрэ буолбакка, оҕо айар дьоҕуругар, оҕо сайыннарыыга улахан болҕомтобутун уурабыт. Онно араас элбэх эбии дьарыктар үлэлииллэр. Спорт, уруһуй, үҥкүү, ырыа өттүнэн оҕолор наар араас таһымнаах күрэхтэргэ кытталлар, ситиһиилээхтик кытталлар. Онтон бу театральнай туруоруу өттүнэн бу бастакы холонуубут буолар. Онно биир биһиги кылаас кылаас аайы иитээччи диэн үлэлиир, онно учуутал диэн үлэлиир. Онно биир күн иитээччилэрбит Федотова Венера Николаевна уонна Семенова Оксана Николаевна кэлэннэр маннык фестиваль буолар эбит кыттыаххайыҥ диэтилэр. Биһиги Эльвира Анатольевналыын сүбэлэһэн бараммычча боруобаланан көрүөххэ диэн буолла. Уонна тоҕо диэтэххэ, бу маннык үлэни биһиги оскуолабыт таһымынан наар ыытабыт. Сыл аайы араас устуоруйалары туруорабыт. Холобур, бу иннинэ биһиги кылааһынан эмиэ Шамаханская царица туруорбуппут. Ол иннигэр доктор Айболит, Кытай остуоруйатын иҥэн сыл аайы итинник туруорабыт. Элбэх баҕайы атрибут бөҕөтө оҥостобут, декорация бөҕөтө уруһуйдуубут, бэйэбит туруорабыт. Көстүүм бөҕө тиктэбит, онон син опыттаахпыт дии сананан, чэ кыттыахха диэн буолла. Онно бу үлэбитигэр биһиэхэ күүс-көмө буолар ритмика учуутала Егорова Саргылана Васильевна кини биһиэхэ үҥкүүлэрбитин туруорар, музыкаларбытын барытын булан биэрэр. Онон бары маннык үлэлиибит. Онтон бу фестивальга, чуолаан бу фестивали эттэххэ, биһиги аҕыс оҕону кытыннардыбыт. Онно бу Бэйбэркээн эмээхсин устуоруйаннан Сардаана кыыс уонна Хаардьыт Бэргэнни туруордубут. Ону оҕолору маннык дьоҕурдаах иин диэн араарбакка бу кылаас оҕото барыта кытынна. Эльвира Анатольевна биир тэҥинэн икки кылааһы холбооҥҥут. Дьэ төһө өр бэлэмнэммиккитий? Оҕолор оннотон төһө астыннылар бу маннык фестивальга кыттаннар? Бу фестивальга кыттан олуһун диэн астынныбыт, дуоһуйдубут. Олус элбэх кыттааччы кэлбит эбит. Дьиҥ сахалыы куттаах, тыыннаах фестиваль ааста. Фольклор араас көрүҥүттэн оҕолор олоҥхолоон, ыллаан, үҥкүүлээн, ыллаан-туойан, чабырҕахтаан, остуоруйаны инсценировкалаан, кукольный театр да көрдөрдүлэр. Олуһун диэн сөхтүбүт. Уонна эһиилги үөрэх дьылыгар бэйэбитигэр былаан ылынныбыт. Оскуола иһинэн театр куруһуогун арыйан, баҕалаах оҕолору эрчийэн, араас конкурстарга кыттыахпыт диэн иитэр, үөрэтэр үлэбитин эбии салҕаан эрчийиэхпит диэн. Үчүгэй дьэ холобура бу оҕолор маннык дьон иннигэр тахсаннар бэйэлэрэ бу сатабылларын көрдөрөн, онно бу саха тылын айымньыларын көрдөрөр буоллахтара дии. Онон бу олох күүстээх үлэтиннэ ыытыллар. Онтон дьэ махтанабын. Онтон дьэ бу республикатааҕы анал коррекционный школа интернет театрыгар дьэ эмиэ куруһуок үлэлиир. Бу куруһуок туһунан. Так, биһи куруһуокпут уже үлэлээбит иһин ыраатта. Бастаан, бастаан биһи куруһуокпут күлүк театртан хаҕалаабыппыт. Кумааҕынан кырыйан фигура оҥорон, хамсатан, хаҥардан. Ол иһин сахалыы сахалыы хаҥардарбытыгар биһи сахалыы остуоруйалы талбыппыт. Онтон бу фестивальга биһи уже иккис кыттааһыммыт. Ол бастакы Олоҥхо киэнигэр биһиги бу эмиэ Мария Ивановна эбээлэриттэн кэлбит муммут кыргыттар диэн остуоруйаны ылан олоҥхо оҥорон күлүк театрынан оҕолорбутун олоҥхолоттон алаас фольклорнай ансаамбылбытынан оонньоттон кыттан иккис миэстэ буолбуппут. Онтон бу быйыл үөрэх дьылыгар эмиэ кыттарга хананан, үөрэн-көтөн, уонна именно оҕо бэйэтэ хамсанан, хаҥаран хайырын баҕараммыт театр спектакль токуйдаатыбыт. Онно эмиэ Мария Ивановнаттан эбээлэриттэн кэлбит Умнуган Чыкпа диэн остуоруйаны маны киэргэтэн, хайаан оҕолорго тылларын үөрэттэн кытынныбыт уонна ситиһиилээхтик кытынныбыт. Дьэ онно биһиэхэ хореографпыт алдьархай улаханнык көмөлөстө биһиэнэ үҥкүүлээх, оҕолор саҥараллар, ону таһынан көстүүм. Көстүүмнэрбитин буоллаана Кондратьева ким ой Кондратьева Татьяна. Ой, Татьяна Павловна, извините. Ага, Павловна тикпит көстүүмнэрин туһанныбыт. Билигин көрүөххэйин оҕолорбут Дьэ, билигин көрүөххэйин. Наһаа үчүгэй көстүүмнэрин, дьэ, умнуган чыппа диэн үчүгэйкээн ба историяны көрдөрбүттэрэ оҕолор дьэрэ. Сибэккилээх киэҥ хонуу устунан Ардахтаах күн сүүрэрибин, сүүрэрибин Тапталлаах мини дойдум киэҥин ырааһын Сахам сирэ сүрэхпэр Күндү көрөөччүлэрбит хайдахтаах курдук дьэрэкээн, наһаа үчүгэй көстүүмнээхтэрий бу оҕолорбут. Онон оҕолор кыраты бу диэки киирэн биэриэҕин эрэ. Киирэн биэрэбит, киирэн биэрэбит. Дьэрэ, біз сиһиэҕин Айсы Николай бэһис Б кылааһын үөрэнээччитэ уонна Аман Костромин тохсус Б кылааһын үөрэнээччитэ. Дьэ, оҕолор, бу умнуган чыппан диэҥҥэ дьэ ханнык оруоллары толорбуккутуй, бу бистибээл туһунан санааҕытын үллэстиҥ. Мин тутуом. Мин умнуган чыппа диэн ролл оонньообутум. Ону маны өйдөөтүм. Ааккын хаһан да умнума, онуаппыт. Онно туоххун, ханна төрөөбүккүн, ханна улааппыккын өйдүү сырыт диэн өйдөөтүм. Үчүгэй дьэ. Э, Антон э? Мин былаана бу испиктээкилгэ хотугу дойду табатын оонньообутум. Олус диэн умнуутаһох, мынык умнутаһох диэн араһа сыһа эттим баһылаах. Өргө өйдөнөн хаалар киһи киһи өйүгэр санаатыгар иҥэн хаалар оруол. Онно бойсын этин аһардыбытын курдук ааккын суолгун, төрөөбүт дойдугун, онно төрүттэргин умнуохтааххын диэн хана туппута бу оруолбун оонньуурум тухары. Онно бу фестивальга баран кэлээри бэйэбитигэр опыт ылынныбыт дии саныыбын. Саҥа оҕолору кытта билсэн, атын оҕолор кинилэр хайдах оонньуохтаахтарый, кинилэр оонньуулларын көрөммүт биһиги бэйэбитигэр эмиэ туора саҥаны, туора хонууну биллибит, арыйдыбыт диэн мин бигэ эрэнэбин. Наһаа үчүгүйдүк бу хакылыы наһаа үчүгүйдүк ыраастык хаҥараатти. Оннотон бу төһөр бэлэмнэмиккитий бу спектакльи толороргутугар? Мин ити спектакль баран испитигэр киирбитим. Ону 2 неделя курдук үөрэппит. Неделя иин курдук. Мин былаана эмиэ соһуччу баайтыгын ылбыттара бу Лидия Тайбахоевналаах. Үчүгэй баайтык арай коридорунан хааман истэхпинэ эн биһиэхэ спектакльга оруол оонньуугун диэн буолла. Онно библиотекаҕа ыҥыран ыллылар, текст туттардылар, ааҕан көрдөрдүлэр. Хайдах буолуохтааҕый? Онно эн дьиэҕэр бараҥҥын үөрэтэҕин диэтилэр. Үөрэттим, аахтым, бу оруолбун бэйэм даҕаны сөбүлээтим. Иһин биир хайа баҕарар артыыска маннык оруола кыра да буоллун, улахан да буоллун, оруола суох буоллаа дии. Улахан туох уһултата кини оруола хата эрэ ис-иһиттэн тахсыахтаах диэн. Ээ, наһаа үчүгэй санааҕытын үлэһинниит. Оннуттан бу маннык бэстибээлгэ оҕолор кыттыахтарын баҕарар буоллахтарына тугу сүбэлиэҥ этэй кинилэргэ? Иннигит диэки баран иһиҥ. Учууталгыт ханна ыҥырарый? Холобура бу биһиги Лидия Тайбахоевнабыт бу фестивали булан уже иккиһин кытыннарда. Бастаан биһиги муммут кыргыттарынан оонньообуппут, речевой школаҕа бараммыт. Ол кэнниттэн бу умнуган чыппабытын туруордубут. Учуутал тугу эрэ эттэҕинэ, этии киирдэҕинэ сөбүлэһиҥ диэн. Сөбүлэһиҥ уонна бэҕэтигэр эрэллээх буолуҥ диэн. Уонна туох барыта кыраттан хаҕаланар диэни умнуохтаахпыт. Кыра хардыылары оҥороммут биһиги үүнэбит, хайдабыт уонна ньуччалыы таппытына карьерабыт улаатар. Оннук. Дэ, Антона? Мин маннык диэхпин баҕарабын начинающийдарга. Туох да буоллун, иһин биир онньоон иһин, хайаан иһин Мин бу ыллааммын, кыра эрдэхпиттэн бу хоһоон ааҕаммын иһин манна кэллим. Наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ, эһиэхэ махтанабын оҕолор. Аһаа, махтал. Оҕолорбут ханааларын иһиттибит. Аһаа, баһаалыста. Аһаа, махтал оҕолор. Дьэ, наһаа үчүгэйдик ханааларын оҕолор бэйэлэрин бу дьэ фестивальга кыттыбыттарын туһунан тиэртилэр. Онтон дьэ, бу умнуган чыппа остуоруйа ааптара биһиэхэ Мария Алехина Ивановна Алехина Ушницкая диэн ыалдьыттыыр. Мария Ивановна, дьэ бу остуоруйа Эн бэйэҥ айбытын. Онно бу оҕолор наһаа үчүгэй ханааларын эттилэр дии. Тылын өһүн, бу оҕолорго хөп түбэһиннэрэҥҥин дьэ бу историятын туһунан билиһиннэр. Мин бэйэм тус бэйэм оҕо эрдэхпиттэн остуоруйа эйгэтигэр үөскээбитим, улааппытым. Икки эбэлээх этим, иккиэн остуоруйаһыттар этэ. Киэһэ аайы оһох кэннигэр биирдии тириини туттаран баран тирииммит эбит, ол тирииммит олордохпутуна остуоруйа кэпсииллэр. Остуоруйа кэпсээн төһөҕө эрэ тиийэн бараннар тохтууллар уонна чэ хасын салгыы истиэхпит уонна хасын эмиэ үлэлиэхпит диэн үлэҕэ үөрэтэллэр уонна кэрэҕэ угуйаллар эбит. Иккини биирдэ тэҥҥэ оҥороннор. Ол иһин мин онно истибит остуоруйабын элбэх остуоруйаны өйдүүр этим уонна ол өйдөөн бараммын ити түөттэ куонкуруска кыттыбытым республикаҕа. Онно учуонайдар интиэһиргээбиттэрэ. Тоҕо диэтэххэ ханна да бэчээттэммэтэх остуоруйалары мин кэпсии сылдьар эбиппин. Инньэ гынан Надежда Васильевна Павлова диэн учуонай кыыс көмөтүнэн «Сказочная Якутия» диэн кинигэ тахсыбыта. 2010 сыллаахха Москваҕа Александра Агафонова таһаарбыта эдэркээн баҕайы москвичка нуучча кыыһа. Ол онно ити икки остуоруйа киирбитэ нууччалыы тылбааһа. «Заблудившиеся сестры» уонна «Забывчивый Чиппа» диэн. Дьэ онно ити 2024 сыллаахха куонкуруска кыттыы туга буолаары гыммыт аймалҕана буолаары гыммытыгар бу тугу эрэ саҥаны токкуйдуохха диэн. Ол хаҕана директорым Татьяна Федотовна кини саҥа инициативаны наһаа олох биһириир этэ. Дьэ инньэ гынан биир үчүгэй күн мин олоҥхо суруйан кэбистим. Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук күн иһигэр суруйдум. Хайа да. Аха. Уонна ону, ону кэлэммин көрдөрдүм, администрациябар көрдөрдүм хайдаҕай диэн. Ону олох үчүгэй эбит диэн буолла уонна оҕолорго оттон үөрэтэн киирэн бардахпыт дии. Онтон аны бу 2026 онно иккис миэстэҕэ тиксэммит үөрүү-көтүү дьол бөҕө буолбуппут. Олоҥхо син биир хайдаҕын диэһин тем более туох нууччалыы тыллаах оскуолаҕа ыарахаттардаах. Ол гынан баран оҕолорбут дьолломмуттара биһи өссө дьоллоннохпут дии оҕо үөрүүтүттэн. Онтон аны 2026 сыллаахха бу кыттарбытыгар эмиэ тугу эрэ гыныахха диэн эмиэ токкуй түстэ уонна бу отон бу умнуган чыппаннан испэктээкиллэ оҥоруохха диэн эмиэ олох киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук көннөрө манна иһиллэн иран токкуйдаан токкуйдаан баран биир үчүгэй күн олордум доһуруйан кэбистим бүттэ уонна кыргыттар аха биир биир тыынынан кыргыттарга халаммын көрдөрдүм Лидия Тойбохоевналаах Валентина Ивановна көрөннөр үөрдүлэр көттүлэр уонна чэ манна турар эбиппит диэн буолла. Онуоха буоллаҕына наһаа үөрдүбүт туохтан диэ. Павел Григорьевич дириэктэрбит үрдээҕин эмиэ поддержкалаата. Хаҥа дириэктэрбит поддержкалаата онон дьэ бары тиһэ тиһэр бүтүһүгэр олох оскуола коллектив бүтүүтүн үлэтигэр кубулуйан хаалла. Ким даҕаны олох туора турбата, олох бары көмөлөһөстүлэр, олох просто-просто көмөлөстүлэр. Ким оҕоҕо прическа оҥорон, ким макияж оҥорон, ким таҥаһы көннөрөн, ким таҥаһа бырахтаан, ким үҥкүүнү бэлэмнээн, ким ырыаны токкуйдаан, олох просто көмөлөстүлэр уонна бары оҕолорбут ото бары наһаа үчүгэйдик кыттаннар уонна өссө баста бастакы миэстэни ыламмыт олох саха тэҥэ суох буоллубут бастакы миэстэни ыламмыт ону мин буолана маннык диэн этэбин бу коллективка коллективка коллектив оҕону уонна учуутал уонна оҕо коллектива уопсай тылы олох үчүгэйдик булар буолла да кыайыы хотуу оннук Уонна буоллаҕына бу кэнэҕэскэ өттүгэр даҕаны ааспыт таһырыга мин эппитим фестиваль саҕана бу речевой оскуола коллектива улахан хардыыны оҥордо бу тылы-өһү культураны үөрэтиигэ. Онон бу оскуола өссө чэлгийдин туругурдун уонна бары ыарыһах оҕолору үөрэтэр бары оскуолалар бары туругуруоҕуҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон куруук толкуйдуубун нууччалыы тыллаах дьоҥҥо оһуоба бу Остуоруйаннан киирэн, онон тылы үөрэтэ сатыыр ордук диэн. Ити оҕолорбун үчүгэйдик хаҥараллар дии. Оннук наһаа үчүгэйдик хаҥараллар, хахалыы ханааларын наһаа үчүгэйдик Онон буоллаҕына биһиги үөрүүбүт көтүүбүт муҥура суох этэҥҥэ эһиилгигэ тиийдэхпитинэ эмиэ кыттыахпыт. Уонна оттон речевой оскуолалар сүрдээх таһымнаах оскуола. Тугунан эбит өссө биһитинэ кэлэр кэлэр сылларга сөхтөрүөхтэрэ диэн эрэнэн күүтэбит. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ бу маннык бистибээллэр доруобуйанан хааччахтаах оҕолорго бу маннык бистибээллэр бааллар да өссө биһиэхэ республикабитигэр. Холобура эһи билэргитинэн. Хайырыыр оҕотох фестиваль. Хуах. Вот, онон оттон инникитин өссө сайдар тустаах буллаҕа дии. Наһаа үчүгэй, онтон бу ити историяҕа хас оҕо элбэх ба оҕо кыттыбыта дии бу Ити историяҕа уопсайынан ити историяҕа 31 оҕо кытынна. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына били холобур Ньургуһун үҥкүүтэ, Сардаана үҥкүүтэ, таба үҥкүүтэ, саха атын үҥкүүтэ диэн ол баты үҥкүүлээн көрдөрүллэр танцевальная группа группабыт кытынна уонна алта сүрүн оруолу толорор оҕолор кытыннылар уонна оттон атын оруол эмиэ элбэх буолла инньэ гынан 31 оҕо кытынна маассабас туох да сүрдээх таһымнаах. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ бу бистибэл эһиил эмиэ буолуо. Онтон республикабит бу чугас баар оскуолаларын ыҥырыы курдук. Онто бу фестиваль уже тэрийбит биһиэхэ үгэскэ кубулуйда диэххэ наада. Нэнэн эһиилги сүүрбэ сэттэ сылга төрдүс төгүлүн ыытарбытыгар ол бу ийэ тыл сурук-бичик күнүгэр анаан олунньу 13 күнүгэр коррекционнай школалары, республика коррекционнай школаларын уонна бу массовай да школага коррекционнай класстар диэннэр бааллар. Олор быйыл Айыы кыһатын биир коррекционнай кылааһа оҕолор кэлэн кытыннар үрдээ үчүгэйдик. Аны бу доруобуйаларын хааччахтаах оҕолору үөрэтэр учууталлары, педагогтары, оҕолору барыгытын ыҥырабыт. Дьэ, бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэҥҥит, бу бээҕи туопуккутун, оҕолор наһаа үчүгэйдик остуоруйаларын, быһа тардыыларын көрдөрдүлэр. Онно бу төрөөбүт тылбытын, үгэскэ, культураҕа бу маннык үөрэтэ сылдьар уһулуччулаах учууталларбыт маннык үөрэтэ сылдьаллартан наһаа үчүгэй бу мантан дьэ тахсар буоллаа дии оҕобут сахалыы саҥата санаатын сайа этэрэ онон эһиэхэ олох өссө аартыктаргыт арыллан үлэҕит-хамнаскыт өссө таһаарыылаах буоллун диэн махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн оттон эпиири дьэ көрбүт буолуохтаахыт бээҕэтигэр олус элбэх интириэһинэйи, саҥаны арыйбыт буолуохтаахыт киэһэ биирибит 11 чааска хатыланыаҕа уонна социальнай ситимҥэ тахсыаҕа. Сарсын 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытын көрөөрүн аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.